Horas madita manang di dia pehita maringanan saya totong ma diramoti Tuhan. Songon nang somal tapatupa video siap belian tinongos. Songon na paima mula hosaluja. Judulna ima taringot. Isidu tutu ibebere. Jala isidu bere. Ia bere doho ibebere. Songon ma hatorangan nanyatusan. Sarupa do pajuwo bere. Bewa doho buru-buru. Ima tubuni ibototta. Jala dangarong maribar pajuwon. Buru-buru doho bewa. Ima tubuni ibototta. Di hatia nasi danak sa tuduli-duli. Alai. Ya sohok matubuni ibototta. Ima bewa. Tadok matunan yalak na. Tong borutta. Ima sadidok. Biak kahatan ina tua-tua. Hok pejabu setong doi margulang-gulang. Boruah hape dialak bere setong doi boru ni tulang. Las marhite ima. Molo pe dijabuni. Nagabi marga songonon. Alai hatia di jolo nami. Hot doho dihotek kami. Ima nagabi boru hobi. Ima isarani. Alai muli ma beretta buru-buru. Ima nagabi di pahuta ibototta nasida. Gabi Roma pajuun ima ibebere. Ala marhitehun. Naung nyalap ni merga na asing nasida. Ima nagabi ibebere. Jala buasa gabi muncul pembahasan youtuber di media sosial. Di zaman nuaing. Oma ditabbe mamuse hita akan ditano perserahan. Ubay mas ada contoh na sederhana. Tabuka mapungungan manang namar guartuga. Ditano perserahan. Asabui gabe hita si sada ulew. Ala torok sopiga hita. Tabay mas ada perpungungan. Isarani tuga. Manang punguan ni borsak sirumonggur. Anak boru bere ibe bere. Adi somma imana nagabe asadaput. Do lapatan boha. Do disi bere boru-boru. Molo anak na berbeju. Molo manang hati hadang marhaso hutan. Dangarong do disi ibe bere. Nemer beju manang anak boru. Suang ninang duli-duli. Alai dung marhaso hota ni mana. Mana niro na ima ibebere. Jala hita ma tulang na mangihutun na nyalap na. Si jalo upi tulang mahita. Dibereta buru-buru. Sian ibeberetta. Jala genuk duita ubotosa. Songon nang somal. Dia kepeju sehari-hari. Molo nemerbeju dupe imana. Manang duli-duli. Dakya taduk ko pejuun. Ibebere. Tunasida. Manang sibeli. Na tong do sarupa pejuun. Tulang na do na hita. Tulang diduk bawa, tulang do nang diduk kon ibotona. Jala odo tutur na utoru. Omma na tumoru tutur. Do na marlapatan. Omma helani boru. Manang helani iboto. Isarani hita manwaing. Na mabuat to sede pungungan. Jadi dus do nakot tuhuk na.
molo ibebere hita di simetuetta manang di tulang ni nata alap hita manautoru alai adong suwang ni peju dia masuwang na ay tulang na bao na hita basa ni do tulang bao dang songon na menuru ya na kota boruta hita doho na menuru bereta ay bereta ro nakaning merperiben tuhita tutu bolo ibebere nakaning gebe marbao ma tunani alak mi bere ima boruta jale tu namang yu pertuturan tuaka ari namang yu heduen ima ya nakon ni ibebereta nakaning ima nagebe tulang rurubut hita halai molo ibeberetai tulang na hita nya ada pula persoalan na welgo lang na persoalan na bulu halai huwering seliwat di berenda kuka di konten niya ka doongan tarlumubi mahuwering diya ka na mabes taringot tuaka peredeton sejut o dibehes alay gudang nasala mga lapati manang nasala paturakon di unang akasala diya ka pajud di sudut na poso tarlumubi hita diya ka na ditano parserahan ala na siya tano parserahan do gudang nagebe tubu akasukun marhiteo na ka media sosial ima hinorhoni na huro sinakaning napatupa akasada pungungan dia katano parserahan jadi intina na humasuk di si aka dia kadongan terlumubi ma di donga sudut na poso ngolo didok ibebere dung pemarhasohotan ima tubuni ibotota manang na mangalak bereta buru-buru ma didok ibebere molo adorang sosoho dope sarupa do bere pejuwon di bawa do di buru-buru jadi songoni majo isini video tadi basohon di nahurang adol pedia kapadohan totong mangiru ibe tua keraja panuturi boy hita martukar pikiran manang mabayan aka komentar na positif nahurang lubidia kapadohaku tong maibe mangido marsa tebi tong di like di komen di subscribe asa tong maju jala berkembang channel taon oras mari kita selukna horas